Gyda thymor y 6 gwlad wedi dod i ben, mae yna gyfle arall drwy lwc i Gymru geisio dod i'r brig mewn maes tra gwahanol. A dwi wedi dod draw i Sealand i weld mwy. Ras Aredig Sir y Fflint, digwyddiad sydd yn denu dros 100 o gystadleuwyr yn flynyddol ac eleni mae o'n digwydd yma ar Sealand Road, reit ar y ffin gyda clawdd offa. Ac mae yna un cystadleuyd pwysig iawn i ni'r Cymru yma. Gyda'r dydd mae'n beiriannydd amaethyddol a'i fusnes wedi sefydlu yn Llangerniw. Ond, yn ei amser hamdden, mae Emrys Owen o bandi Tudur yn feistr ar Aredig ers 11 mlynedd bellach. Ac eleni, mi fydd o'n teithio i Sealand newydd i gynrychioli Cymru ym mhencampwriaeth Aredig y byd. Wel Emrys, dydw fod ni ddechrau, o beth oedd y diddordeb mewn troi? Wel, mae gen i diddordeb mewn troi neu Aredig ers blynyddoedd achos ni'n contractio pan ni'n iau. Ac chwaer yn dweud, wel, ti'n neud un byd o'n gweithio, ti'n ffindio diddordeb, a wedyn dyna fo. So nes i benderfynu, wel, mae gennau'r tractor, so nes i gael arad reversible, a dechrau fanno. A chitha ddim yn ffarmwr, sy'n mae modd i chi ddarganfod lle i marfer? Wel, mae fy marfer, mi wneud ffarmwrs gadael fi fynd ar ei tir nhw, ond ar y cyfan dydw i'm yn gofyn nhw fynd, gofyn am cymryd. Mae yna ddigon o cystadlaethau gwmpas. Mewn blwyddyn, mi gai rhywle gwmpas 15-19 cystadleuaeth os mi'n fodlon teithio. A beth sy'n braf wrth teithio, fe mae rhywun yn cael mynd yn erbyn gwahanol fath o dir a gwahanol fath o bobl. A mae rhywun yn cael gweld ei waith yn erbyn rhywun arall yndi. Ac i orffen, sut ydych chi'n meddwl eithi heddiw? Wel, gweld fi ar arad fenthyg a bethau, wel, os fydd o'n goch i fyny fydd yn ôl ewn. Mae Emrys, sydd hefyd yn gadeirydd ar Gymdeithas Aredig Sir Fflint, yn un o 2 gynrychiolydd o Gymru. Un gydag arad draddodiadol, a gyntau gydag arad dwyffor. Wel Emrys, os gael dorri draws am funud, ydy hanes yr arad yma, dwi'n dall bod eich arad chi wedi mynd draw i Sealand newydd yn barod? Mae ddaru ni lwytho honno i'r container yn ganol mis Ionawr yn yr Ira. A mae honno wedi mynd drosodd ar gwch ar unfed 45 o Ionawr. A dyn ni newydd cael text wan o'n Sealand newydd fod wedi cyrraedd y saff. Dwi wedi cael benthyg yr arad yma gen Cymdeithas Troi Sarn o Pen Llyn, jyst i mi gael mach o marfer cyn mynd ac i gefnogi Cymdeithasau troi os sydd yn cynnal ar y funud ynde. Ie. Felly dyma'r cyfle dwytha i marfer i bob pwrpas i chi. Wel, hon di cystadleuaeth olaf fydda un o ges i 2 weekend dwytha yn Clyn. Mis i'n gwneud fo'r dda hynny, achos oedd yn geriach. Dwi'n iwsio fel arfer hydraulic stabiliser, hydraulic top link a hydraulic leveling box i gyd yn Sealand newydd ynde. So fi wedi cael benthyg hydraulic top link i heddiw. Ac wedyn nes i'n gwneud yn dda iawn yn heini ynde, ond oedd o'n brofiad o lian i cael marfer ynddo. Siwr iawn. A wedyn mae'r math yma o arad, ydy'r arad diweddarau i bob pwrpas, mae'n gymleth iawn i gosod i fyny ydy? Wel yndi, mae chi arall llaw dde ac arall llaw chwith. Wedyn unwaith ydych chi wedi cael y llaw dde i weithio'n iawn, ydych chi wedi llaw chwith i weithio'n iawn, a hefyd ydych chi wedi cael y 2 weithio rhywun fath yn does? Oes. A wedyn dydy byth yn hawdd i setio ynde. A wedyn world style ydych chi'n gystadlu yno fo o ran dosbarth. Mae hwnnw unwaith eto yn rhywbeth anghyffredin i ryw raddau. Yndi. Mae'r plot yn 100 metr o hyd a 4 metr o 20 o led un pen ac 16 metr o led pen arall. A wedyn, achos fod o'n gam, mewn ffordd, mae gennym ni dalar eisiau troi yno fo ynde. Wedyn mae'n lefydd i ni wneud camgymeriadau, dyna'r rheswm ond yn wneud o, mwyn i ni wneud camgymeriadau, nhw wedi didol a dethol chi'n gweld ynde. Na chi. Dyna'r peth. O, dwi'n dedrych o bach am y tîm sy'n mynd allan i Sealand newydd, mae'n fwy na chi, mae chi fydd yn Aredig mae'n debyg, ie? Ie, mae'n 5 yn y tîm, digwydd bod lenni. Mae gennym ni Brenig Brian yn wneud y confensiynol o De Cymru, mae o'n i 70au, a mae'n goblin o droiwr da. Ac wedyn mae gennym ni Dai Jones o Llangoedmor, mae o di'r cynrycholydd Cymru ar y pwyllgor, so mae o'n gorfod fath o rhedeg y sioe mewn ffordd. Wedyn mae gennym ni Elys Davies o'r Gawyr, sy'n andros o droiwr drad llusgo ben i gamp. Mae o fel coach, stroke judge. Wedyn mae'n cymydog i, mae Ian Wilson o Pen y Ffordd, mae o wedi cynrychioli Cymru mwy nag unwaith. Mae o'n mynd droso fel coach i fi ynde. Sut ydych chi'n teimlo pan gyda chi'ch dewis i gynrychioli Cymru?
Wel, falch dros ben i gwir, ynde. Oedd o'n braint, ynde, chymod. Geis i godi'r fflag llynedd dros Gymru, ynde. Ac oedd ni'n teimlo'n ddyn, i gwir, ynde. Na, mae o'n anhyrdedd mawr, ynde. Chymod, i wneud i gwir, ynde. Ond yn fawr iawn, ynde. Chi wedi cynrychioli Cymru o blaen, wrth gwrs? Dwi wedi gwneud 2 waith mewn ffordd. Nes i wneud yn Denmark yn yr European 2 flynedd yn ôl, pan nath y mab a fi'n fynd y drosodd yna. Ond oedd dipyn o sioc i ni, i fod yn berffaith onest. A wedyn, nes i gorfod cymryd drosodd gen elfed llynedd yn Slovenia, achos bod o'n mynd i fod yn dad ar yr un dyddiad, wedyn oedd o'n meddwl so well o fod adre, ynddo. O, na bo. Wel, lwch, dawa i chi fynd, dwi'n gwybod bod chi'n brysur a mae rhaid paratoi ar gyfer yr achlysur mawr. O, croeso. Diolch chi. Iawn, te. Wel, bedair awr yn ddiweddarach ac mae'r cystadlu bron ar ben i Emrys. Mae'n gobeithio allu ddod orffen o fewn hanner modfedd i'r fan hyn. Y man lle cychwynnodd o'r ras. Mae'n ymddangos i fi fel pethau wedi mynd yn o leo arno fo. Gawn ni weld yn y man. Wel, chafodd Emrys ddim cystal hwyl arni ag arfer. Fe aeth y wofr gyntaf i Ian Wilson o ben y ffordd ger Caer, sef yr un fydd yn hyfforddi Emrys yn Sealand Newydd. Mi ath yn rhyfeddol, dwi'n meddwl. Mae'n nes 6 yn ei dosbas, so... A fel oeddech chi sôn, ymarfer dwythau fel pwrpas cyn mynd i Sealand Newydd, wel, faint o drafferth ydych chi wedi orfod mynd iddo i fynd mor bell? Dipyn di gwir. Daru ni qualifio llynedd yn ras roi Cymru, de. A fi oedd Cymro gorau fanno, so dyna sy'n geisio rhaint i gael mynd. Na, mae'n dipyn o waith i mynd iddo fo, mwy nag o'n i ddisgwyl, de gwir, efo'r caniatad i fynd a bethau drosodd. Mae'n rhyw drwyddedu a bethau eisiau gwneud yn does. A dyn mae'n rhywun yn Sealand Newydd eisiau cwrw am yn helpu ni. Wel, gorfod ni dalu 50 ceiniog y tyn i gael mynd efo fewn. Achos eisiau cwrw Cymraeg, ynddo? Mi dawa i chi fynd a dymuno pob lwc i chi. Diolch yn fawr iawn. Croeso. A phob hwyl i Emrys a'r tîm i gyd sy ar fin hedfan draw i Sealand Newydd. Rwan ta, ar ôl yr egwyl,